ku bï Nhialic wo yiën pïïr, ku bï wo kony. Läŋku, Nhialic Bänyda, Yecu Kërtho Mathiëëi, wään ë Wëndu Gabriel, aca puɔ̈ɔ̈c Bɛ̈nydït, bï luɔi de akuma de pan Junub bï nyiëc bï looi. Ye kööl piny de Junub. Junubin Bɛ̈nydït, kɔc ke bï manh nhial, acï guöp de awundu acï lööm ëmɛn. Lon kënë cɔk apik, ku ba nyin tiit në kɔcku, kɔckun ë kek dhiau piny Junub, ba mïth thii cït käŋ Nhialic, ba ke yiën riɛl, ku bï kɔc puɔ̈ɔ̈c ke yï Junub, ke akumada, akuma ŋɔ̈ɔ̈r Kiir Mayardit, ku kɔc kuany ë cök kedhie, ba rin Bɛ̈nydït, ba wundu ba thieei, në kë cï guöpden, në kë cï ɣiit në dɔ̈ɔ̈r ku pial ë guöp. Ëmɛn cɔk awundu Bɛ̈nydït, ku kɔc bï cath kekë ye, cɔk ke ca cath ë dɔ̈ɔ̈r, ba kueer liɛpic, ku kɔc cath la luɛɛk, ku kɔc puɔl, ke cïn raan kɔ̈th, yïn Bɛ̈nydït, cɔ wo cä liɛp wo nyïïn, wec wo nyïïn Bɛ̈nydït, buk piny tïŋ, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic ë nhiaar ku nɔm, ku miɔɔc kɔc du wään nɔm den bɔ̈ bei, ku raan ye gam, ku cuɔ̈i ye thou, bï ya naŋ kut apɛi. Diɛt yen ë ŋäthda yic, ë thuɔɔu ku jël rɔt, ë Yecu Kërtho, man ëmɛn, wɔ läŋ agoku dɔ̈ɔ̈r ë Kërtho nyic, ku römku wɔ në awuur ke Nhialic cï gam kedhie, mɛn wɔ abï jɔt. Wo röt jɔt kedhie, ku ke lɔ lueel ku kääc. Ku lööny në raan ke man Ladharo nɔm, daai në wɔɔk në kääc de piɔ̈ndu. Wɔ mïthku në ye thönë, gam piɔ̈ɔ̈th kuɔn cï lɔ ril wei, ɣɛɛrku në ŋath, ku cɔk miɔ̈cdun de gam ril, në wɔ yiic, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Wɔ bï nyuc piny, ku buku ye lɔ̈k lueel. Gäm de raan ëbɛ̈n, Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, wɔ dɛn nhiaar. Dɛn nhiaar. Wɔ kërɛɛc wën, kɔc ë puɔth. Kan ka wël ke lueel, luɔi looi, ku në mïthda, ku në kuɔ̈c luɔida, në ka cï ke looi, ku ka cï ke luɔi. Wɔ diäk ku piny, wɔ ke lok thok ka cï dhiɛl, në Wën Yecu Kërtho. Ke kɔ̈u ku wɔ, ku wɔ ke kɛ̈ɛ̈c kuɔn cuk ke looi wadiɛ̈, ku ye wɔ miɔɔc piny ya luɔi ku piny duëër, ku wɔ ke ku. Amin. Ku bï wɔ ben ë kärɛckuɔn yiic kedhie, ca wɔ ye wɔ thiɔ̈ɔ̈ŋ piath ëbɛ̈n, ku ye wɔ mɔ̈k të cï rɔt thɛɛr, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wo jai ku wo lan. Ënë jɔt piny Paul Manyuɔn, në man wo wek. Jam abuku, ku bï kɔc jam, bï a kɔc lɛ̈k. Yen, ke të cï raan thïn, raan bɛ cɔɔl, raan cɔl, raan cɔl mɛn du, raan bɛ cɔɔl, raan bɛ̈n, raan bɛ kɔc lɛ̈k, tɔ̈ mɛn, tɔ̈. Jam kɔc ë piny puɔ̈u Muɔnyjäŋ, ku kɔc ë piny puɔ̈u Muɔnyjäŋ, ke ye ku bï raan tök ke lɔ̈ŋ wɛl aa lɛ̈k ke puɔ̈u yen, jam kɔc bï aye yen ke la jël. Kë cï wok kut tɛ̈ɛ̈n bï thɛɛi, ë wämätha, le Madiŋ Malual Madiŋ, yen acïn ye liu, wël alɛ̈k ë kanitha yï tɛ̈ɛ̈n, ee le Kërthiano, ku ee Baibul lueel, yïn ee pïïr Nhialic, ku bä thou Nhialic. Yen le cuk bɛ̈ɛ̈i ëbɛ̈n ë läŋ, ku na cuk thök, wo abï jɔ cak ke ku bï kɔn bï kɔc ke, cak bäk Nhialic thiëëc, ku Madiŋ bï tääu yen juëc en athiɛɛi. Madiŋ ë jɔl ëtɛ̈ɛ̈n, ku lɔ pɛ̈i ku jɔu ku tök. Ë jɔl ëtɛ̈ɛ̈n ku lɔ Kampala. Le jäl Kampala, ku lɔ Dubai. Nɔŋ këden ë looi kënë bɔ̈ ke. Ku la thaar, aa kööl yök la thaar tiaak ku jɛɛr, bɔ̈ Juba, I mean, bɔ̈ Nairobi. Jɔl thaar tiaak ku wïï Nairobi, wïï thaar, ke thaar 15 dakika. Ku cï la tiit ë kacke, ku go cɔk kuɔ wä ke lɛ̈k bɔ̈. Acï jäl matar arëët ë den cïn, ke lɔ nyin bï. Arëët Palaŋ, ku thok kueer bï Palaŋ bï döt. Ka wɔ kɔc lɔ Madiŋ, raan këde piath bï ya nyin ë ku dhiën lɔ. Ku cï thäär kɔc wɔ tɛ̈ɛ̈n, ë juäi ë ku luel ke cï Madiŋ lɔ. Ka ye jɔl ke yï, an cï kueer tɛ̈ɛ̈n. An, ku bä lëk, ku acï lɔ leec, ke ku muk ku wä ku lɔ. Wek family bä represent, family brother man, before him, bï Makuer, bï rɔt bä luk bä. Wënde wëi Nhialic. Ke bï cï bä lueel an, bä cï Makuer, bï rɔt bä. Ɣɔn bä kan pïïr wakan, wënde Madiŋ nɔm bä. Yen alɛɛc de kääc ëtɛ̈ɛ̈n, yïn paan ëbɛ̈n, ba lɛɛc ke ye kanitha, raan ë Manuel Diɛŋ. Manuel Diɛŋ, ye arëët all the time, nɔŋ kë cï wo yök, kɔc ke wo, nɔŋ ke kɔc, ke kɔc ye riɛl. Lɛɛc ë kanitha, ë service de ye wo. Lɛc de rou, ala tɔŋ Air Force. Akuma de Junub ëbɛ̈n, buk bɛ̈ny Kiir Mayardit. Yen wä mother, Engineer Captain Deŋ Magor, ë cuk release ku yek akuma, baai la luɔi, lɔ Manyisini, bï ke jäl Manyisini, lɔ Air Force. Cï kɔc Air Force cï la develop, bï guaŋ nɔm, yïn bï riɛl bï baai aa kony. Kän lɛc yen akuma, ku bɛ̈ny Kiir, ku lɛc yen ë commanders cï bɛ̈n, cï mac ë cï current commanders. Lɛc ë rou de diäk, ala tɔŋ family, ka Magaar ëbɛ̈n, cï luk bɛ̈n, ku cï kek acï nɔm kɔ̈ɔ̈c, ku acï ke cï mat kɔ̈u. Cï bɛ̈n kuɔɔr ku diëëc kuɔɔr ku bɛ̈ny ke cin, ku lëu ku wän maka bɛ̈ɛ̈i ke ya thou. Ka kɔc ke aa lɛc ëbɛ̈n. Kɔc ke lɛc mama Dayla, man Madït. Cï bɛ̈n ku bï yen piŋ, ku bï rëër ku tɛ̈n, ku dɛɛt, acïn ku gɔɔc ë thïn, ku gam ë, kënë lɛc mama. Na leec madam, yen adɔŋ, ë cï bɛ̈n mɔcde. Wala leec wal ku kueer, Jɔn Bum, Col Boi, kɔc ke dël nɔm duut cï lɔ kɔc, cï kuiir cï lɔ bɛ̈ɛ̈r. Kɔc ke alɛɛc ke, ke family, pan mɛn, ke pan Macɔt, ke na mɔ bï, ke kueer cï lɔ tɛ̈n. Në cök jam ye, dhiëëth raan, aja puɔth kɛn. Aja puɔth kɛn arëët cï raan bɛ̈n. Lakin anɔŋ kɔc kɔ̈k, yïn ke jɔ bɛ̈n piny nɔm, ku jɔ bɛ̈n nuaai, jɔ nuaai, ku jɔ rɛc rɛc, ku rɛc nɔŋ yïn, yïn duɔ̈k aa jai. Yen aköl ke, aköl ke try looi raan nɔŋ ye thok jai. Na nɔŋ aköl cïn ë looi wɛ̈ɛ̈r kɔc ë dhiëëth, ku ye thok ciëën ke raan ë jam. Ka cïn wɛ̈ɛ̈r cï ke looi ke thok nɔm ke thok ciëën, ku cïn ë rac, ku cï ke looi piny. Kënë cï tɔ̈ ke Madiŋ. Madiŋ, bɛ̈n kathiɛɛi, bï mat kɔ̈u bï dhiëëth, kuɔl man wun, kuɔl man guöp, wun bï man, kɔc tɔ̈ nɔm, kɔc tɔ̈ cïn. Baŋ de bɛ̈n ke. Madiŋ, cï wun ke mat, kuat en jiɛth thukul yic, wun ë tïŋ yic, ke ruɔi yic. Anɔŋ mïth kɔ̈k cie yen tïŋ yic. Madiŋ, cï Arabi, ku le rëër yic, ku le jal lueel, ku le tïŋ yic. Madiŋ, cuk ŋic cï amoc, ku ku lueel, ku ka bï thiëëk, ku ku thiëëk, dam. Yen adɔŋ, nɔŋ ka ya, ya ŋa, bï, ŋic de path. Ku ku bï kɛn thiëëk, ku tïŋ yic, ku baai. Madiŋ, yen raan bɛ̈n, cï mïth thukul kuatde, mïth baai, acï ke kuɛ̈n, cï tïŋ yic, cïn raan dhiëëth. Madiŋ, nɔŋ diäär ben ke ba tɔ̈ kuatda. Baŋ aka, ba tɔ̈ ke kuat yic. Cïn këda gam thïn, ba ja thiëëk. Acï tïŋ yic yen. Madiŋ, raan ë baai, raan ë kuur bɛ̈n ye ke lëu, aye gam ë, raan ë jur, raan ë Nuɛɛr, raan ë Kɔŋ, aye looi ke ke tïŋ. Na lueel ya kɔc aa jäl yic, na ku ka cï raan aa looi, ke raan ë yic dhil ëbɛ̈n, man kuc ku bï la looi. Kuc bï la looi, bï ya la thaadu, wala bï ya la thaam, wala bï la rac. Ka ke na bï yic. Kën cï Nhialic jam bɛ̈ɛ̈i jiëlku, yen aa ke lëu ba jai yic. Ɛn ka yɛn ëtɛ̈ɛ̈n, në cï dhiau. Ku kë yen man raan dhiëëth piny nɔm cï looi. Madiŋ cï wun ke man, acï buk kaŋ aa tök, acï ke bec, bï ya buk pial, kuɔl wun kök. Madiŋ cï wël ɛn cï acï ke bec wël dɔm akuc wël kuany tɛ̈n, wël jɔt bï ya bï dhiëëth. Kɔc cï baai ba, acï ke bec, cï tïŋ yic, yen kɔn. Na raan du ke cït ke, abï cï dak kän tɔŋ ë, na lu celebration. Cie thok ë lu celebrate. Lakin aa ke jël ke bï nɔm tiaam, aa ke ka lu celebrate. Kë liak tɔŋ wei bän, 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 ku le kam looi ke bï ba wɛ̈ɛ̈r. Bän bï, yïn wok duöŋ atɔ̈ ke wei ke, yïn yïth kuac ke tïŋ yic. Kɛm ë kɔm ë, pam gäbä. Please, pam gäbä. Pam gäbä, kɔc ke thiëëk, kɔc ke thiëëk. Pam gäbä. Yïn a wël ba jal pam. Ku na wël yïn jal yïn ke na ku jal looi. Ku na kɔc dhiëëth yïn, ke ku ke looi. Ka, ya bï ba ke tääu, Maŋ yï wek kɔc, wai kɔc, mäthke, amɛnke, anɛnke, ku rɛ̈n yï yen ëbɛ̈n, në Madiŋ kan ke wook, në Madiŋ kan ke. Ka ke acï kɔc tïŋ, ku rɛ̈n cä lɛ̈k ŋa bäk, ku piŋ. Ku bɛ cï piŋ, lakin wëi, aye piŋ, aye Nhialic yɔ̈ɔ̈k daai, yen mɛn, wek kɔc gäl, ka dak. Ya, ë ke jɔ tïŋ, në Madiŋ kan. Madiŋ abuk lɔ dak, lakin nyiɛɛn de bï yuɔr, ku cï bï yuɔr la wën bï Majök, wënde, bï bɛ lɔ wëi, wënde. Yɛn tɔ̈ kɔc kanitha, Majök bï tääu lɔ̈ŋ, tääu ku mat lɔ̈ŋ, tääu ku lɔ̈ŋ, tääu ku gäl ku lɔ̈ŋ, ku yic ëbɛ̈n, Nhialic bï ya lɛ̈k bï, Madiŋ abï lɔ pial ku, ku cï tääu bï ye, ku bɛ lɔ yök kënë. Ka cï Nhialic. Yen a cɔɔl, na ke man jök, jök, tiɛŋ yen. Madam, cie cuk ala bɛ̈n thïn. Rɔt, yen jam thiaak. Cän yen yïn kë tɔ̈. Nɛ̈k cï wo Awulan bï ke looi, ë ke wun ë gäm ke cɔl cök, cɔl yïn tuk, gäm bï yïn Padakin, bï ke yïn ke looi ë tuk. Cɔɔr ë cï yïn, yïn wo ciëën. Ya malek, wa mut, cï Padakin ke cuëër. Kënë, jal yök, käŋ kut Abraham, jɔl a Maluak Mɛ̈th, käŋ ke tïŋ tɔ̈ bä tïŋ. Aye kam cïn koor bä yök, ya bä tɔ̈ taar bä tɔ̈. Na cuk lɔ, ku ka yök thaar bä kuɔc tɛ̈ɛ̈n nɔm, ke kedhie puɔ̈nda, shabab diäär, ku tɔ̈ Nairobi ke adäm Mɔnyjäŋ thok, acï bɛ̈n tɔ̈. Wën cï nyin jäl, cï Padakin bï lueel kan, jɔ ku polisi, an, wɔ cï të yööt, ku wɔ bɛ̈n të yööt, cï të yööt ku polisi. Jɔt polisi ayok ku cï tök. Go tiit, cän anɔŋ puɔ̈k ku cï lɛ̈k ku baai, ku cä la baai ku rɔt tun, ku jat ku rɔt tun. Thöl cök, an, taai alɔ tɛ̈n cï gääu, cï jɔt bï lëu, ku raan cï lɛ̈k ku rɔt tun. Kë ye bï lueel tueŋ, kɔc ke wo yök, ayï akëc yïn Uganda. Yen kë bɛ̈n, bɛ̈n thok. Akën buk ke looi. Akën ke rou. Wo family. Ku lueel. Ku bï tuɔɔk cït kan. Ku luɔth acï kan cï rou. Ënë, wo wël de rou. Bï tuɔɔk police. Acï bɛ̈n, lɔ cï postmortem. Kë cï yök, kë cï yök, clinical report. Kënë ku tïŋ, abï jɔ bɛ̈n. Ënë yïn buk lueel, an cï kë jɔ̈ɔ̈r yök, ku nɔŋ sabab cä le yen, a loi kɔn analysis, a le bɛ̈n, ku ka bï jɔ hospital, ku nyuɔɔth, abï jɔ hospital. Yen, yen cï mɛn ë lueel, yen ë lueel të wën abɛ̈n. cɔl thiɔ̈k ë piäät lueel. Ku wok aya, wok acï piäät bɛ̈n ë man South. Ku kɔɔr bɛ̈n Abiar. Ake wɛ̈t ye cök cök, wɛ̈t baai, duɔ̈ɔ̈r, duɔ̈ɔ̈r, duɔ̈ɔ̈r. Tääu kɔc, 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 lɔ̈ŋ kɔc, kë cï kan ke ye. Nhialic pïïr. Nhialic pïïr. Yɛn ciɛ, ɛn cɔl Samson, Samson Mabior Lual, Lual Macar. Bye. Abun Joseph, Joseph Mabior Aciëk, wën kɔcku. Kedhie. Paan babada, paan babada, Agɔr Madiŋ. Tɔ̈ mamada ke nïïm manë, ye wɔ tɔ̈ luaak. Mamada Rebecca Diäär Manyaŋ, yen ë man Pacoŋ. Jɔl a yïn, yïn baai, an Macɔl. Ku yïn wun, yïn wun, yïn wun Amunïïm. Ku jɔl ë lɔ ë, abë, man Akur Bɔi. Ku yïn, yïn wun Lake State. Jɔl a yïn Junub Sudan. Cï bɛ̈n wöl tɛ̈ɛ̈n, wöl Nhialic. Tɔ̈ kɔc wën kuɔ, kɔc dït kuɔ, na akuma India, ke tɔ̈ wenhïïm tueŋ, cït man ë Bol Mayɔm cï, Majaŋ Akec, Maŋar Bɔ̈ Alueŋë, Honorable Marial, Minister Marial Dɔŋrin, ku wek kɔc kɔ̈k ë Honorable cak ŋic, tɔ Marial ya, tɔ në wei, jɔl a bɛ̈nydiɛ̈, bɛ̈nydiɛ̈ ba akut ba. Në kɔc kun cak ke yïn kedhie, cak ë tök thïn. Panda wek cä bä muɔ̈ɔ̈th, wek cä bä muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä, Jɔŋdït Lajik. Ee yen, kë tueŋ bä lueel, ë na dɛ, kɔc cï bɛ̈n, kɔc cï bɛ̈n lɔ̈ŋ jiëc, raan dɛn tɔ̈ wɔ nïïm, ee yen Farik Maŋakɔn, Maŋakɔn ba, yen ke raan tɔ̈ wɔ nïïm man jiɛɛm wɔ. Ku ba yen ke bɛ̈nydiɛ̈, ke bɛ̈nydiɛ̈ tɔ̈ anɔm, yen Farik, ya lɔ yen cök. Ku jɔl Amit Gäräŋ Deŋ Dɔ̈ɔ̈r, jɔl bɛ bɛ̈n ë yacök. Ku jɔl wän ma marhum Majöŋ Mabor Madiŋ, jɔl bɛ bɛ̈n Gäräŋ cök. Yen akïïrda, yen ë mɛnhdɛn muk wɔ wɔ kɔ̈th ë ka. Kë cɔl Air Force, jiëc. Wɛ̈ɛ̈tda Iran, wɔ mac wɔ kɔ̈th ku ya. So, në ŋɔ̈ɔ̈r jur cɔl Air Force, bï jiëc ka Junub Sudan, Madiŋ, ë raan ŋuan, wɔ yic. Bäk tueŋ, Biöör Lual bäk cök, Gäräŋ Deŋ Dɔ̈ɔ̈r, Mabiöör Cök, jɔl Marou ke cök jɔl bɛ̈n. Jɔl wär abɛ̈n ke, yïk Kisumu la ke jɔl bɛ̈n yï cök. Majär Deŋ Pur, Liwa Majär Deŋ Pur, ca diɛt nyam piny nhial. Alɛɛc ë gär ke woi, ke yïn ye idara, idara jiëc, wek we baai idara jiëc, yen ke ya man jiëc, yen ke ya wun jiëc. So Majär, lecku. Aya lɛc duɔ̈n wek kɔc ë wek kueer yic wedhie. Mama, ya, buk alɛɛc, buk a yiëk yïn akuɔ̈c buk kuɔ̈c thok tënou. Lanu panda, yen tiŋ dïït, cï wɔ thiëëk yic arëët, cï wɔ thiëëk yic mia mia. Ke cï bɛ̈n, ke cï rɔt jɔt ë Rumbek, ke la guɔ bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k piny. Wek ka cɔl raan wɔ, cït mandiën, wek ka cɔl ë lëu kɔ̈ɔ̈c wenhïïm, ke baai. Panda Madiŋ, Madiŋ akën bɛ̈n. Madiŋ, Madiŋ Magɔ̈ɔ̈r akëc tuany. Akëc tuany, man cï wek piŋ nɔm Diktor Akim, ku acä piŋ nɔm Honorable Mayɛn, ku acä bɛ piŋ nɔm Col. Cïn tuany, ba cï jɔt rɔt kën yen Madiŋ. Ë thon Madiŋ acï muɔc yiic, acï muɔc yiic. Acän cï yen ke cï wɔ ye lɛ̈k bäl Makuëër, jɔl aa ye col, cï Kuɔth Madiɔ̈ŋ bï looi, bï riɛm dïït guɔ̈p raan yic, bï ka cï yï luɛɛl, bï ke lööm, jiɛl aa kɔ̈k ye pïu guɔ̈p yic, bï ke mïïth, bï ke tääu akïm, bï ke tïŋ. Wɔ Juba, ë nïn ke yic ka diäk ka rou wään. Ayuk lueel, na loi ke, ke la mustashfiyat ke diäk, ke ka bɛ̈n. Acan bï kul mustashfa bï këde la tïŋ mustashfa tïŋ kënë ku tïŋ kënë. Ke ke bï jal kɔ̈k kɔ̈k. Në wëc waai, në wëc waai na ba. Ke töŋ cï rɔt looi ë kënë acï col cï lueel, lueel cï lɛ̈k week. Ku ka ŋoot ke muk kɔ̈k, ka ŋoot ke muk sample kɔ̈k. Abï jam akïm ya man. Akïm ye looi thïn, ee ye nafsi ben Madiŋ, ben la jɔŋ nyin thïn. Ke ye looi thïn, cï nyin toor yic. Yen, acïn kë dïït bï lueel apɛi. Buk jäl a Rumbek ɛn, ë Rumbek ka bï jäl ë wɔ. Cï tuŋ, cï gam, cï lɔ dï, abɔ̈ Rumbek abï jäl ë wɔ. Yen bɛ̈ny ba, nɛn kë thiin ba kɔc yiëk alɛɛc, ka cï rac ba rɔt jɔt, ba lueel bɛ̈ny. Nhialic de wël. Acɔk de Nhialic. Kuɔ, kuɔ, ku ba dït tɛ̈n. Akuma ke tɔ̈ tɛ̈n. Akut kut ba cak ke kuɛth kueer. Anu kɔc acï, kɔc abɛ̈k aŋiɛc, ku kɔc abɛ̈k, kɔc ŋiɛc ë nyan atɔ̈u, ku kɔc ŋiɛc kït akuma atɔ̈u. Acie kë piɛth bän, bä ke bän kueen apɛi. Të cï wo mat nïïm tɛ̈n, ee raan cɔl Go gɔi, në raandu, adï bï kaŋ bɛ̈i, ku cath ke yen, ba kën le rem ye guöp ku ba ŋic ë kan mɔ̈u. Lakin ana gäk wei, kë cï Madiŋ thïn, ku acïn pany jiëc, pany jiëc ku bɛ̈n, yen jam tɛ̈n, ë raan nɔm nɔm, kë bï raan ku kuany, nɔm kë cɔl thoŋ tuɔɔk. Acïn löŋ path, löŋ path ë kuany yic, yan löŋ bï ke yen, ku yen ë tɛ̈ ye Nhialic. Yen tɛ̈ ye lueel wɛ̈ɛ̈t tɛ̈ ye abun. Aye ke lɛ̈k ɣok, raan atɔ̈ Nhialic, en masuul ke ɣok, mɛn ye lueel yïn ë tiɛk tiɔp yic, ku yïn ë bɛ̈n duk tiɔp yic. Nhialic yen ŋic yen, ŋö looi piny nɔm. Ku bï yen ë puɔ̈l, ba lɔ̈k ë rɛ̈ɛ̈r, ba ke thaap ë rɛ̈ɛ̈r kac ku tɔ̈ ke yïn. Ku kë cï bɛ̈n tak, bï yen ke nyaai, ku teem kɔ̈u, ba bɛ̈n kuɔny ke le wun cï ke looi. Awok cï löŋ jɔk nɔm, ke wok acie ŋic, ke ka pan ŋö ke tɔ̈ piny. Wën kɔc aa dɔ̈ɔ̈r ë cïn, cïn ke ya, cïn yen aa kam bä, wën tɔ̈ ke ben ye wok ya gat, because cï lɔ cï cuŋ yic. Ë de wok röt jur thïn, ë de wok ŋic, ŋö looi nhial tënë wok, ku ŋö looi piny nɔm, ke luɔi wën, ke luɔi pan Bor, ke le ke luɔi pandu. Cï man cï looi Sudan. Thon Madiŋ, بالنسبة لي, kërac apɛi, acï tɔ̈ ke ku luɔi yen lanu, ë ke bɛ̈n jɔk, ë ke bɛ̈n ku kɔc kam bä ku Madiŋ ku jam ku jël wok, ku puɔ̈l. Cak de wën ye kɔc wïc ke yen. Lakin acï kuak, cï kuak wei, ë nyaai ke raan aken, ku le thok cï bɛ̈ɛ̈i cï min tɔ̈u ë kälë, cïn dɛ̈ ŋic ku yen. Ka buk pan Nhialic cï, wok abï aa röör, ku yïn Nhialic bï la tääu, yïn le panan cï puɔth wïc ye. Ka cïn kɔ̈k ke tɛ̈ɛ̈t ke yen, ku puɔ̈l, ku lɔ ke yen, na nu yen ye masuul, yen ye masuul, ku wok ke Nhialic. Ke ɣɛn, ku tɛ̈n ku, Aka buk yiëk pursa cï ret kɔc ku kɔc awɛ̈ɛ̈r. Yen piöök, mama da, ya, an bä joŋ, ayup baai lec. So yen microphone aba jɔl ba yiëk, ku jam, ale thok ke raan tök en bï jam, thok jam. Ajiɛɛi adït. Kë can kɔc ka yen. Acie thon Madiŋ wën cï bɛ bï jam ɣɔn. Madiŋ cï lɔ dhuur ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Ku lɔ ka ke jam. Ku lɔ ka ke dhuur. Ku jɔl a jam. Aköl nyan ë jök. Ke nyin jam ɣɔn. Ke riɛk. Ku të ka duɔ̈n. Na rin puɔ̈u, mi de ŋö la tiaam ënë, ë yɛn ma ke riaam. Ë bɛ ka, kɔn ka la bï ka. Ma de ka ma ke riɛk. Ka diëŋ ma bï. Alöök adiëŋ ke gam. Ka rɔt duur ka mi ka en. Ku ta bï bï en. Bï be dhiau. Le ja ke jɔt ke bï le. La wun ke bï. Ka ba, ka ke bï. Bï ya ja le wa ko. Ku jël ku bɛ raan nɔm. Jam ku cï ka dït kuany. Ënë kë jam. Akuc duɔ̈ɔ̈r, akuc gɛ̈k piny man ma jök. Ku na man man ma jök, ke ka ka cï jam. Cï wo duur ku jɔt la. Wo wa cuk ku bɛ̈n ënë. Yen ë bï bɛ̈n bɛ̈n nyuɔ̈th ë tak. Cï piny bï ë bï ë paan. Ana koor arëët, ku ënë bï ë la ke nɔm. Ke yïn ke wun, ku ma jɔk. Ku kac, ke yurë pɛ̈ɛ̈r ke yïn ke yic. En, në biöök, raan community, community ë jɔl agaar, en buk cɔɔl, anɔŋ wël deet buk, wën cï ke bä lɛ̈k kɔc, abï ke lɛ̈k kɔc, bä ya bä lɛ̈k raan ëbɛ̈n, kɔn ku, Paul Mayɔm Akec. Yen Nhialic pïïr. Aleluya. Cïn ya tök päl ë diɛɛr puɔ̈u. Diäär. Madiŋ ŋuɛ̈ɛ̈n. Në wën acun, alo, mɛn cia ya nyuɔɔth. Ënë ŋa? An cï puɔ̈u miɛt, puɔ̈u miɛt arëët, de ka. Ɣɛn, wek kë cï bɛ̈n ëbɛ̈n, në wilayat ke Junub ëbɛ̈n, jɔl aa yïn Rumbek, ë ka ŋic yen ë tɔ̈ Lake State, ë kë path arëët ke cä kɔɔr, wa kɔɔr won ë cä kɔɔr. Ɣɛn an cä kɔɔr ba kɔɔr. Yeŋu ë ya kɔɔr ka tueŋ? Ke Pacöŋ acï jɔk, cï jɔk ke wo nyuɔ̈th käpäc. Mana tueŋ ke buk ka looi tueŋ, abuk aa jɔɔk wa nyuɔ̈th käpäc. Mana Pacöŋ acï tiam. Kë ye kë looi, ku na cia tak ke jël, ke cia tak ke jël, yeŋu wo baai Pacöŋ Lakes, kɔc nyiɛc ke aa ye mat, kɔc kɔ̈k atɔ̈ thïn. Ajɔl aman, në Madiŋ Akäl. Mathon Jima, në Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë tueŋ wɛ̈ɛ̈r, anyic, Nhial, Maŋar Kɛ̈k. Ku kɔŋ Jima kɔŋ jäl nyïl ke la wɛ̈ɛ̈r, Jima kï. Ku jël Bol Cuut jël nyïl ke la wɛ̈ɛ̈r, ku kɔckë, aa kɔc pïïr thiëëk ke kɔc. Eeŋö lɔ la tënë wook? Buk puɔ̈l ë tëk pïïr ke kɔc. Yen ku jɔɔk, yen ku jɔɔk ëbɛ̈n, bï wo lɔ̈ŋ ya ca tak. Ɣɛn ke ca yök ke, kë tɔ̈ thïn India, yïn ka cï kueer. Cï wo jam rɛn ka path arëët, ba leec yen rɛɛn, ku lɔ leec yen yïn, ku leec tɛ̈ɛ̈n, ku leec tënë, ku leec tënë. Wïc kɔ̈k wo yic ka ka ke Nhialic. Ke ye Nhialic a jam, ya, raan de të cï kɔc cin ca ke cak, ye kë leec apɛi dït kënë, ka ŋuɛ̈n ba bɛ̈ɛ̈r ku bï ɣɛn wëi yen ke bï ɣɛn ke cïn ku bɛ̈n aa yök ke. Cïn ca ke bï wëi ke dam rɛ̈t kënë ɣo. Aliu. Ŋa cï wëi rëët ke wëi? Wɛ̈t ŋuɛ̈n, wɛ̈t. Wek acï Madiŋ cak ku. Në na nɛn goal number 2, ba jal goal. Ka na bï ca tïŋ bɛ̈n, bɛ̈n ke butterfly, yen man Madiŋ kënë. Ke jɔl wek we nyïïn wɛ̈t thïn. Wäl, wäl ë nyïïn në thok ke bɛ̈n. Wäl ë nyïïn në thok. Cän bï ya cɔɔl ë lɔ wän ë bɛ̈n. Jɔkï wo nyïïn ciɛɛŋ de kuöm. Ku na ye jam ke jam, ke bï yök thïn, ke man abï ŋic ke bɛ lɔ thïn, ka wɛ̈ɛ̈t, ke bɛ ŋɔɔr thïn ë Madiŋ. Wek comrades, wek zumala ke Madiŋ, wek acï riɛl comradeship acä. Akuɔ̈t wɛ̈ɛ̈r në cä jɔk yïn Samson. Të wɛ̈ɛ̈r yök ɛn ë thïn devastating. Ku mada cï wo tuuc. Kë looi tɛ̈ɛ̈n, ë tiɔp, ën abï bɛ̈n ë lɔ̈ŋ, ku bï bɛ̈n lɛ̈k Nhialic. Tiɔp wɛ̈ɛ̈r ka cä ke thïn, ka ke ku buk yic. But the spirit and soul acï thɔ̈ɔ̈r tɛ̈ɛ̈n, atɔ̈ piny. Therefore, tɔ̈ ku Madiŋ, ke ye raan cï kë cï luɔi de looi. Tɔ̈ ku tɔ̈ ku lec piny de ke kɔc cï riɛl tök. Ku ka wëi yic tëëk, ku ka wëi yic tëëk bï ya luel tëde, tëde. Kan, në kë lɛ̈k wek, yïn mɛn, ku jɔl a yïn Diktor Akim Akim, yïn Maluak, awek abï lɔ ku wek, abï lɔ ku wek, ka cï dhuur ë paan ëbɛ̈n, ka cï raan bï thok athok. An, bï kuan de loi wɔ nyïïnkë, aye loi ye bor. Aye okay, therefore, I want to thank all of you, and I want to appreciate those who are not from our state. And I want to appreciate all those who stood with us. On behalf of my brothers here and colleagues, I want to say thank you, thank you all, thank you, thank you, God bless you. Abuna, yïn ca leec apɛi, në wɔ ye wɛ̈t ku jɔl. Ku mai ku duɔ̈k loi. Kë tueŋ cï lɔ̈ŋ tök ëtɛ̈n, aguɔ̈p abï raan motion, Silva, bï rɔt lɔ̈ŋ, bï de raan. So, na raan nɔŋ pursa de bï lɔ̈ŋ, bï de guɔ̈p, bï guɔ̈p raan. Kë de rou, jur guɔ̈p tɛ̈n, bï rɔt baai. Raan cï piɔ̈u ë dhök, tɛ̈ɛ̈k abï thök bɛ̈n nhial. Na thök nhial, tɛ̈ɛ̈k ë ɣɔn aköl la, maybe aköl tök, aguɔ̈p alë bï nyaai. But, jiëëm nhial. Kë de diäk, ë cä lɔ wek, kan cï wek wek bɛ̈n lɔ̈k ë baai tui. Në wïc yïn bä lɔ baai, yïn döm piɔ̈u, gɔl piɔ̈u nhial. Kɔc looi duɛɛr, acï bï jɔt ke kɔc. Ku yic, ba jɔt kɔc tɛ̈n piath kë cï bɛ̈n tëde. Ë yic, yen abï masulia bï dɔm, ake abï ba jɔt aka bï jat ba. Ku alɛɛc ku yek ë kënë. Nɔŋ ka thii, pursa thii bï buk yök, ka kɔc ya ka jɔt, bï raan man bï jɔt. Ke yen wok aa kɔc ka ye rɛ̈ɛ̈r, cï rɛ̈ɛ̈r kueth, bï jɔt, ba kɔc ba. Na yï rɔt nɔŋ ticket-du, bï yɔt ë ba lɔ. Na cïn pursa de yïn ë, ka cï rac, yïn cï ba tïŋ, ya tïŋ. Wok wek wa tɔ̈ police support, financial support, spiritual support, physical support. Cak yöök, mïth wok puɔth arëët, ku cïn alɛɛc, ku wël puɔth. Ku na kuɔn wën, kan kë cï Honorable Mayɔm lueel, mïth kan, mïth kɔ̈k aa rɔt tɔ̈ nhial kɔ̈k. Yen acï raan cï akï thou, raan acï. Ke ka thïn jɔl wek kac kua, ku them ku rɛc, bï ku jal, bï ku rɛc ke. Kam microphone ba jal thou, ku ba jal lam, ku jal lɛ, ku jɔl lam. Shukran. piny thiɛɛr. Ya, wa cï kën cï thok ke. Yen ke tɔ̈u yen cï bɛ̈n, ë kɔc ke thok ke ke Paulo Matuɔ̈c, ë Thessalonica, Thessalonica cök dït ë ŋuan, yen cï rɔt bä rɔt thok 13, ku yen ye thok ke. Apam ke miɛn ŋuan, ku ke liɛu ke tök tɔ̈ yïn, wën ke jɔt. Wɛ̈t bä ke jam, ë wun bäk cɔk ke kut wɛ̈t kɛn guɔ, ë këde kɔc ye nin, bäk cɔk ye diaar, ke kɔc kɔ̈k ye cïn ŋa. Na yuk ye gam, ke Yecu cï thou, ku be rɔt jɔt, ke ke cɔk ke kɔc cï nin, Yecu, ben ke ya bɛ̈n, ku Nhialic kenë yen. Yen kënë yen ke ye wɔ we yɔ̈ɔ̈k në wɛ̈t de Bɛ̈nydït, ku wek kɔc ë pïïr cï ke wɛ̈t bɛ̈n de Bɛ̈nydït. Wɔ kɔc cï keek, wɔ kɔc cï nin, wɔ cï kɔc cï nin bï bɛ̈ɛ̈r buɔɔr. Bɛ̈nydït në guɔ̈pde abï bɛ̈n piny nhial në jɔt, ku röl de malaika dït, ku tuŋ de Nhialic, ku jɔl kɔc cï thou në Kërtho. Röt kan jɔt, wɔ kɔc dït cï döŋ, wɔ bï ke kuany nhial në tök, wɔ ke keek në piöölic. Buk la rɔ̈m, wɔ ke Bɛ̈nydït në nhial ciɛth, ku jɔlku ya tɔ̈ thɛɛr, wɔ ke Bɛ̈nydït. Yen yak we piɔ̈ɔ̈th duut në röt në ke wëlke, cie la kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kakë aa wël ke Bɛ̈nydït. Lɔ̈ŋku. Awala jɔt yïn acuk jɔt Nhialic nɔn riɛl ëbɛ̈n. Në ye köölë ku cï guɔ paundu, Madiŋ Mabor Madiŋ, ku cï bɛ̈ɛ̈i në yak aloi biic, bï tiit, bï jɔ ɣäk të bï guɔ̈pde la tɔ̈u thïn, yïn ke duɔ̈t de puɔ̈u de kɔc, ke kɔc kë, ke kɔc cï guëër ke Nhialic, yɛ̈k ke ka thiɛɛidu. Bï nyic ke ye Bɛ̈nydït ke ye pïïr, ke yïn Bɛ̈nydït ka cï jam. Thëëk keek, thëëk pan ë man, thëëk kɔc ruai ë këtɛ̈, thëëk mɛ̈thke, thëëk unit tɔ̈ yen thïn, yïn abuk leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Joseph Maker, Maker Aciɛk, an ë mɛnh Lake State, an ë loi tɛ̈n kanitha Emmanuel Parish, aya Bor. Ënë rou, an ë lec kɔc dïït cï bɛ̈n, ku kë ke ŋär raan ëbɛ̈n, në wääda ke Paul William Maker, Mayau dït kan cï bɛ̈n. An acï mamada Monica Nyathun Arɔk, ke tïŋ ya, ye tïŋ gavana, yen Tueny Mabor, ke tïŋ. Ya Speaker Lake State. Ku unit de ni lu yen thïn kɔc ke dït. Kɔc dït ke kän Nhialic cï bɛ̈n. Ku family Marum, Madiŋ Mabor. Ku raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n wek wedhie, ku ka ca kek loor në kanitha Emmanuel Parish. Në nyin abun në kanitha kan, wek aa ca kek loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc ke Nhialic, ke jɔl thuɔɔu ë biäk nɔm pïïr raan. Ëmën, ku Ɣok anɔŋ yïn diäk ke nɔŋ lɔ̈ŋ cuk la looi ke yen. Ku yen ago yen jäl ku lueel aya, man aa ye thou, ee piɛth töŋ pïïr raan ye rëër ke raan. Abuk piŋ ke wo kɔc kanitha, abuk piŋ la raan de ke cï tuaany. Thou acï raan ye nyiɛɛu wäu, bï juëër, bï juëër kɔc aa thou ayïn ëlä, ku cï këlä ayïn ëlä. Raan nɔm tiööny, lorka, puɔth ye thou nyiɛɛc lueel, ee wɛ̈t ë Nhialic. Yen ke nɔŋ rin, rin yen ke thou nyiɛɛc cɔɔl. Aye wɛ̈t Nhialic ke ye lueel raan acï nin, ee thou ye jɔl nin. Ku nin acie ya thai wei, bï raan cuɔk ke la bɛ̈n. Nïn aye yïn thɛɛr ku ke bɛ̈t, ku thɛɛr ku ke dhoŋuan, aye ke looi ke yï rɛ̈ɛ̈r piny ageeric. Ku na la thɛɛr ku ke thök, ke yïn abï rɔt dhil jöt ba bɛ rɔ̈m ke kɔc kɔ̈k cath. But ë tɔŋ Jiëëŋ, të yen thou yen ë describe thïn, aye lueel ke raan cï bï rɔ̈m ke kɔc agut thök de piny. That's why na cï raan jäl kɔc yiic ke yïn atïŋ family, ke cï rɔt päl rou, acie raan bï bɛ̈i la bɛ̈n. Ku na ye tëëk cï Kërthiano cï mɛn cï ye Bible ë lueel thïn ake nïn, man ake yïn ee yï puɔ̈u muɔ̈th ku jam yïn aka bï bɛ päc në thaar de jël päc ëbɛ̈n. Ye ŋö nyic Bible yen ë cɔl nïn? Yen ka kɔc ku buk lueel. Në mum wën cï kueen ë raan ë cɔl Paul ka gät en. Paul akutdït Judai acï mat, ku guëëlkï Yecu Kërtho në kä ken ke duöör. Ala thaar de Yecu tim, go Yecu go piäk, ku näk, ku jɔt, ku ɣɛɛr rɛɛr ë tɔ̈ɔ̈u. Ala Parithai kɔc ke cï mat ke Thadokai, ala ke wël ke ye Bɛ̈nydït ke lueel ke ŋoot ke pïïr tak. Gokï lueel abï dhuk në jam wɛ̈ɛ̈r pïïr en, abï nïn ke diäk bï ke nɔ̈k, bï rɔt jɔt ë thou. Ɣok aa Parithai bï ke tiit, bï guutic. Guɔ Thadokai, gokï kuany raan 12, ku wɛ̈ɛ̈tkï bï raan gɔɔr. Acï nïn dït ke man abï ya tïŋ, ku ben man tïŋ. Awën athaar ë Yecu Kërtho wël bɛ̈n jɔt ë rɔt ë ram, go yuel ë thïn ë määrde, ku ye piny ë Arab. Aba Thadokai kedhie bï wïïk piny ke bɛ̈n thïn, ku jɔ rɔt ë riɛl. Athathir acï jäl, bï report kï ɣääth ë tɔŋ bänydït ke käk ke Nhialic. Aɣeerkï report, gokï lueel raan cï rɔt jɔt ë jël Pacɔk. Immediately, go akut ke rɔt cɔɔl, ku nyuc kɔc, ku lueel an, na yok lueel në thoŋ ya Thathir, lueel an, raan acï rɔt jɔt, mana ke rɛ̈ɛ̈r cuk looi, abï akuma de Rom, abï maan ku abï kuɛɛn ë wok kɔ̈th. Kë muk looi awëu ka buk ke bɛ̈ɛ̈i, ku buk ke yiɛ̈n Athathir, ba Thathir bï ya jam, bei. Go Pol cin ŋiɛn, go Pol go nyuc piny, ku la Pol la yen kudu. Theologian, kɔc cï kuën ë wɛ̈t de Nhialic, aye jam wën cï Pol wïïk, puɔ̈nde acï kut. Dek, dek, abï lɔ në thiäär. Wën cï puɔ̈nde kut, abï lɔ në thiäär ke result cï la bɛ̈n bei yen keu piɛ̈n. Acï lɛ̈k Pol an, adeke yen në piny nɔm ëbɛ̈n. Acïn Nhialic dɔ̈ɔ̈r të cïn ë Yecu Kërtho. Yen ka bï thɛɛr ke thou, ku nyuuth ke yen në nyin ke wën cï cɔɔl. Kakë ka bï thɛɛr ke thou. Go Pol go jam an, an abï ŋö looi, go yɔ̈ɔ̈k alɔ Damathko. Ku kë bä lɔ looi, bä lɛ̈k kë bän ë cɔl Damathko. Pol acï lɔ Damathko, rëër nïn ke diäk, ke cï dɛ̈t, bä cï jam. Raan ë cɔl Anania cï Nhialic cööt, lɔ, yïn abï raan ë cɔl Pol abä yï ɣööt anɔŋ nïn ke diäk bä lɔ yöör nɔm. Anania acï bɛ̈n yöör Pol nɔm. Wën yöör yen nɔm, go ke cïn nhiam rɛɛc, go bï yöt bɛ̈i në yen, bï lööny piny, go yen yen liep yï. Pol acï wɛ̈t Nhialic cï gam, jɔ lɔ, jɔ cak ke lɔ wɛ̈t. Bï thoŋ wën yen kɔc jai, thoŋ wën yen lɛ̈k a Yecu Kërtho bï rɔt jɔt, bï la lɛ̈k kɔc acï tïŋ në nyinde, na ka ke ke nɔm pïïr ke në pïïr kɔ̈k. Aɣeer na cï jam ke raan cï thou, raan ë cɔl Yecu Kërtho. Yen ka bï yen ë bun kënë bï gɔ̈t, ku jiɛɛm aka ye raan Pol, ke kɔc ye Kërtho gam kedhie, alëu bä ke lɛ̈k ke cie dhiau cï kɔc cï riny ŋɔ̈th. Bï nyic ke Bɛ̈nydït Yecu Kërtho apïïr. General Paul acï wɛ̈t Nhialic acï löŋ, abï ya tɛ̈c piny bï yup ka në waat ke diäk. Ee cïk General, yïn acï lëu bä General bä dɔm ku tɛ̈c piny bä yup ka. Ke tɔ̈ ke ka kek riɛl, cï min muk en ka kek riɛl. Wën cï Paul ë gam, go Paul go tɛ̈c piny, ku ye yup ka në waat ke diäk, ku le ke ye wɛ̈t Nhialic lueel. Because acï Bɛ̈nydït tïŋ në nyin, ke cï rɔt jɔt, go gam na raan de ke nɔm pïïr ke tɔ̈, acïn thök pïïr kan. Kɔc ke Nhialic, na cï raan aa jäl, cï min Madiŋ ë Mabor, ke thaada cï bɛ̈n, ku ka cï rɔt në pïïr de yic, pïïr de cï lëu bï ye wau, alɛ kɔc bï kɔc lëu. Ku pïïr cï lɔ thïn, apïïr en acï ɣok tëthiin ku ka tëtɛ̈ɛ̈n. Në thaa bɛ̈n kööl cï en luɔ̈k piny nɔm ë ye looi, kɔc thaa bï thaade bɛ̈n. Na thiëëc yïn, aye nïn këdï nyic kek, ke yïn dhiau, yïn ke rëër piny nɔm, ka cï lëu bä nyic. Pälkï raan Nhialic acï cä lɔ, acï wun acï cɔɔl, acï Nhialic wun acï cɔɔl. Na cï Nhialic wun cɔɔl, ke ɣok ɣodhie, ɣok abï dhil jam cï jam ye ke jam. Acie yen ë bï bɛ lɔ bɛ̈n, ee ɣɛn, anë ka bï lɔ. Acie yen min cï thou yen bï bɛ lɔ bɛ̈n tɔŋ ɣok, ka ye ɣok, min pïïrkï, ɣok ka bï jäl, ɣok ka bï lɔ tɔŋ en. Na nɔŋ kë cï riɛl cït ëtɛ̈ɛ̈n, ke wek akë ciɛk jök, bï mɔ̈k, acɔk kan ka cam ku ka cin. Në rinku, në ke ye tëde, go Nhialic go puɔ̈u miɛt, në ye wɛ̈t cï Pol ayök. Riɛm cï kan cï ya bɛ̈n tɔŋ yic, yen yen cuɔm në wël, ba wël kɔ̈k ba ke rɛɛc, ba wël bï yï määc ke Nhialic, ba ke lök. Jop, cïn de nɔn cï cä riääk aye theology aye bï lueel, cïn bï Jop acï bï dhuɔ̈k piny, ku ke yen Jop ka dhuk ke bï dhuɔ̈k piny abï ya raan thiëc, abï mïth wär mïth ɣɔn, abï ke bɛ thiëc. So, yen ke bï lɛ̈k ba lɛ̈k wek ka. Nhialic abï tɔ̈u ke wek. La ba ma kïn kun ma ka tɔ̈u athiɛɛi Nhialic. Bï jäl në dɔ̈ɔ̈r Nhialic. Cïmën cï ye bɛ̈ɛ̈i luaŋ Nhialic, ë bï wär ëde bï dɔ̈ŋ, bï Kërthiano ku kek bï dɔ̈ŋ, ku jɔl a dɔ̈ŋ. Ka ca kek lec, ë piŋ cï wek piŋ, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Raan leec Kërtho Wändu Bɛ̈nydïtda, riëëc piny cɔl keek ke mony kerou, jɔl lɔ̈ŋ leec keek, Israel ë wun ke cï muɔc ku lac tɔ̈, ɣɔn ye yen cï kɔ̈k, go thok piath, ku le paan kɔc thok, ku le kɔc thok në kööl ë riääk, ku le paan nhial, ku ye mïth cït juëc de Wun, abï bɛ lɔ dhuk kɔc piny kɔc thok ëbɛ̈n Wun. Ɣɛn ë Jɔŋdït acï lam, kanitha ka Thialadia, man ye kɔc Thieima, ku ka lɔ rɛɛc kɔc, ku jɔt bï buk kɔc ë jɔt, ku pïïr bï ke ya pïïr athɛɛr. Amen. Wɔ bï piny. Amen. Wo bï lɔ̈ŋ. Cï Nhialic, ku ka röt luɔi wook ë ciɛth ë piny nɔm, man cï raan jäl, ye wun tɔŋ abënë ku cï abënë bɛ̈n ye tɔŋ. Yen yïn wä Yakobo arɛ̈ɛ̈r, awut wä lɔ yïn cin, yïn Yakobo arɛ̈ɛ̈r, ku ke kuande ëbën, yen ka gäl Nhialic. Ku athɛɛr kedhie, ee yïn ke daai ë keek. Ë ke yïn Nhialic cak nhial ku piny, yïn ë Nhialic cie man wek kɔ̈k, yïn atääu wek ye dupiöl, ku ye wun ë kɔc kedhie. Yïn cï raan jäl, ke ye kɛ̈ɛ̈cdu, wä Yakobo arɛ̈ɛ̈r, raan ka wä läi, ku ka wä diɛɛr, aca tääu ke ye kɛ̈ɛ̈cdu, ku yïn aa thou rɛɛc. Yen ka ye wɛ̈t bɛ̈n yïn nɔm Nhialic, yen ka ye wɔ bɛ̈n yïn nɔm Nhialic. Ye thaar cï raan jäl, ke wɔ kɔc yï nɔm. Ye thaar le wɔ yïn, ke wɔ kɔc yï nɔm. man cï lɔ nɔŋ yic, na nɛn ë yen cï en Bɛ̈nydït, ku ba ya thiëëc, go luɔi lɔ wën cï nɔm, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït.